Tasal hu b'arwi' naxch'olob' chan ru xb'eresinkil li k'anjel chirix li awleb'aal mu ut letzok che'. Jun li awleb'aal mu a'an li na'ajej sik'b'il ru chi chaab'il ut k'anjelanb'il re xna'aj li ak' che'pim. Naraj xyeeb'al naq li awleb'aal mu a'in a'an re kakaw. Li b'enwa xb'aanunkil re xyiib'ankil junaq awleb'aal mu re kakaw a'an xtusb'al ru li k'anjel re rilb'al b'ar taak'eemanq li xna'aj, jo'q'e xkutankil naru li awk ut k'aru naru xk'eeb'al sa' xb'een. Li awleb'aal mu jwal nim li rusilal xb'aan naq naxk'e chi moq ut naxk'e chi k'iik chi chaab'il ut chi kaw rib' toj reetal na'usa re rawb'al chi junajwa b'arwi' wan xna'aj li aw kakaw. Chi kama'in na'ilmank li xchaab'ilal riyaj li awimq. Jun awleb'aal mu a'an ajwi' jun li chaab'il na'ajej b'arwi' nake'xch'utub' rib' laj awinel re xyiib'ankil li k'anjel sa' komonil, ut nake'xtz'il ajwi' rix k'aru te'roksi naq te'awq sa' nimla na'aj. Xb'aan jo' chanru xyiib'ankil junaq li awleb'aal mu naru xyeeb'al naq wan ki'paay ru, li tustu xyiib'ankil ut li ink'a' tustu xyiib'ankil. Li awleb'aal mu tustu xyiib'ankil a'aneb' li b'ar wankeb' wi' chixjunil li na'ajmank re naq naab'alaq li mu naxk'am, ut moko k'i ta li poyanam naraj re xk'anjelankil. Li awleb'aal mu ink'a' tustu li xyiib'ankil a'an li wan xna'aj yiib'anb'il rik'in li k'a'aq re ru natawman sa' li na'ajej b'arwi' taa'uxq li awk mu ut naroksi naab'alaq li poyanam re xyiib'ankil. Li awleb'aal mu naru ajwi' natz'ilman rix a' yaal re jo'k'ihal li xnajtil li xyu'am nawan, ut wankeb' chi jo'ka'in. Li ak rokik nake'ok a'aneb' li nake'xk'e li iyaj kakaw junelik, ut li yal junpaatil nake'wan a'aneb' li yal ajlanb'il malaj ch'olch'o jo'k'ihal li mu te'risi. Wankeb' ajwi' li awleb'aal mu reheb' li kok'al sa' tzoleb'aal ak re ajwi' tzolok. Wan ajwi' awleb'aal mu re li komonil sa' junaq li na'ajej, b'arwi' li poyanam nake'k'anjelak sa' komonil, ut li awleb'aal mu re li junkab'al b'arwi' li poyanam wankeb' sa' junaq li ochoch nake'k'anjelak re xyiib'ankil li xmu cho'q reheb'. Li na'ajej re li awleb'aal mu tento taa'ilmanq ut te'xtz'il rix chan ru wan. Ma chaab'il li xb'ehul b'arwi' natawman, ma junelik wan ha', ma helookil ch'och' malaj xulxu b'ayaq, ma nakutuk saq'e b'arwi' wan, ma maak'a'aq junaq li xul nawulak chi b'eek b'arwi' wan li na'ajej. Li awleb'aal mu nach'aq chixk'atq b'arwi' taa'uxq li awk re naq sahaq xb'eelankil. Naq ak xayiib' xtuslal ut xyiib'ankil li awleb'aal mu, anaqwan naru taayiib' jun aawe. Jun na'ajej re mu'unink wan ki'paay li xcha'al. Li xcha'al wan chirix ut li xcha'al wan chi sa'. Li xcha'al wan chirix a'an li roqechal natenq'ank re ut naxk'e reetalil toj b'ar nawulak li awleb'aal mu. Naru xkuukinkil rik'in che' malaj rik'in k'a'aq re ru re naq ink'a' tixjot' li iq' a' yaal re chanru li kutank. Li xcha'al wan chi sa' a'aneb' li roqechal re xk'eeb'al xyanq li mu ut chi kama'in sa xk'anjelankil. Naru naq li roqechal li mu taa'oksimanq o'lajuk'aal miin xteram malaj 8 metro sa' kaxlan aatin ut xaqab'anb'ilaq rik'in chaab'il oqech. Li xch'aatul li awleb'aal mu b'atb'ilaq rik'in li t'ayom polietileno xk'ab'a' sa' kaxlan aatin, q'eq xb'onol ut hopolaq chi kotko re naq sa taanume'q li ha' chiru naq nat'aqasiman li mu. Li xyiib'ankileb' li kaxlan tzuy champa nujtesinb'ilaq rik'in 8 jachal li ch'och' ak yiib'anb'il ru chi chaab'il, ut wanq ajwi' jun jachal li ch'och' taatenq'anq re naq taa'oq li iq' ut taawanq xkawilal. Li xch'aatul li awleb'aal mu taaxik reetalil rik'in li kaxlan tzuy champa ut wanq jo' xtiikal jun ok'aalil miin ru. Li xnajtil roq li kaxlan tzuy champa a'anaq reetalil xnimal roq li awleb'aal mu. Sa' jun ok'aalil miin kaaxukuut ru naru nawan oxk'aal malaj ka'k'aal chi iyaj. Li xb'ehul li awleb'aal mu aajel ru naq nimaq ru re sa b'eek chi sa', ut chi kama'in sa ajwi' li k'anjelak. Us xkanab'ankil 60 malaj 60 miin xyanq. Li xjolominkil awleb'aal mu a'an chi xjunil li k'anjel nab'aanuman chi rix li awk, re rilb'al ut xk'aak'alenkil li iyaj re naq chaab'ilaq junelik. Li k'anjel naru xb'aanunkil chi rix li awleb'aal mu a'an: xtaqasinkil, xk'eeb'al li xkawilal, xkolb'al rix li awleb'aal mu chiru li yib'aj xul ut li yajel, ut xb'eresinkil li xtuminal. T'aqresink. Rik'in xt'aqt'aqil li ch'och' naxk'e chi yo'laak li iyaj. Naraj xyeeb'al naq aajel ru rilb'al junelik. Tento xb'aanunkil li xt'aqresinkil li ch'och' chiru li eq'ela ut naq keeke ru li ewu. Naq najt nawank chiru li kutankil, naab'alaq li xhoonalil re xt'aqresinkil. Naq kach'in nawank chiru li kutankil, kach'in li xhoonalil naraj re li xt'aqresinkil. Xk'eeb'al xtzakahemq li ch'och'. A' yaal chanru li xch'oolaninkil li kakaw, kama'anaq ajwi' li xnimal roq, rajlil ut xch'ina'usil li xaq. Ut chixjunil naraj re xkawilal naxtaw sa' li ch'och'. Li xkawilal li awimq naxtaw sa' ch'och' aajel ru xk'eeb'al li xtzakahemq li ch'och' kama' xtzakahemq re naq tixwaklesi li awimq rik'in li xaq ut naq raxraxaq ru. Nitrógeno xk'ab'a' sa' kaxlan aatin. Xk'eeb'al ajwi' xtzakahemq re naq tixk'e xkawilal li awimq rik'in li xxe', li ru ut re naq tixkol rib' chiru li yajel. Fósforo xk'ab'a' sa' kaxlan aatin. Ut aajel ajwi' ru xk'eeb'al li xtzakahemq li ch'och' re naq tixwakles li awimq rik'in li xk'iijik. Ut re naq tixkol rib' chiru li yajel. Potasio xk'ab'a' sa' kaxlan aatin. Tento rilb'al li k'aru xcha'alil taak'eemanq jo' xtzakahemq li ch'och' re naq ink'a' taa'oq xyajel li awimq. Xb'eresinkil li yib'aj xul ut li yajel. Li xb'eresinkil xb'anb'al li yib'aj xul ut xyajel li awimq naraj xyeeb'al naq aajel ru xb'anb'al rajlal re naq ink'a' tixkamsi li iyaj. Xk'eeb'al reetal li k'aj xul. Li kok' xul neke'xjot' li awimq xb'aan naq neke'xwa' xxaq, xxe' ut xche'ul. A' yaal k'aru chi kok' xul yo chi xjot'b'al li awimq, naru xsik'b'al xb'anol natawman sa' li na'ajej malaj li loq'b'il sa' li k'ayib'aal. Li yib'aj kok' xul neke'wank sa' junaq li awleb'aal mu a'aneb': li motzo' neke'xwa' xxaq li awimq, li kok' xul ut li kok' motzo' neke'yo'la chi sa' li awimq. Xtz'ilb'al rix li yajeleb'. K'aput naq nayajer li iyaj sa' li awleb'aal mu? Xmaak naq jwal numtajenaq xlandanil li ch'och'. Naq ink'a' b'anb'il chi us li k'aru na'oksiman ut naq maak'a' xmetz'ew li ch'och' re k'iirisink. Li yajel jwal naketok re li iyaj a'an li damping off malaj mal del talluelo xk'ab'a' sa' kaxlan aatin. Li yajel a'in naxtoq sa' xyi li roq li awimq ut naxkamsi. Aajel ru xk'eeb'al rajlal xamaan li xb'anol li iyaj rik'in li b'an neke'xk'ayi chi ha' ru, re naq ink'a' taakete'q li awimq xb'aan li yajel. Xk'eeb'al reetalil li chamal pim. A'an risinkil chixjunil li pim wank chixk'atq li kakaw ut li yookeb' chi k'iik chixk'atq. Re naq taasach li majelal a'in, aajel ru naq jwal chaab'ilaq risinkil li pim nak'i chixk'atq li mu' kakaw. Xb'eresinkil li tumin. Xtz'iib'ankil chixjunil li k'anjel taab'aanumanq re xtz'ilb'al rix chixjunil li taasachmanq. Li xtz'iib'ankil chi tz'aqal re ru li k'aru x'oksimank sa' li mu' tenq'anq re rilb'al jo'nimal li tumin xsachmank. Wi taawaj xkanab'ankil junaq xna'iyaj jwal chaab'il, aajel ru xb'aanunkil junaq li puktasink kama' latzok che'. Re xyeeb'al ma t-usaaq junaq li awimq re xlatzb'al, aajel ru rilb'al li xcha'al, xkawilal li iyaj ut li xche' nalatzman. Li xkawilal li iyaj, a'an li che' pim malaj li kil q'een sik'b'il ru xb'aan li rusilal ut taak'anjelaq cho'q re xtiklajik junaq chik li ak' awimq. Li taak'anjelaq cho'q re li xxe' li ak' awimq. Li che' nalatzman a'an li xcha'al junaq li che' nalatzman re naq taawanq chik xkomon. Li che' nalatzman. A'an jun xcha'al li che' li taayo'laaq re junaq chik li ak' awimq. Li che' nalatzman rik'in junaq li chaab'il awimq, a'an jun li xjunjachalil li tixk'e li xyu'am junaq chik li ak' awimq. Naraj xyeeb'al naq jun li latzok che' a'an naq nayo'la junaq chik li ak' awimq b'arwi' naletzman junaq li chaab'il re naq li ak' awimq chaab'il ajwi' taa'elq kama' ajwi' li xna'. Aajel ru naq taak'e reetal, li chaab'il iyaj aajel ru xtawb'al sa' junaq ch'ina'usil iyaj re naq kawaq chi us naq taa'alanq. Tento ajwi' naq li iyaj taaletz kawaq rib' chiru li yajel. Li che' naletzman aajel ajwi' ru naq taachalq rik'in junaq li che' jwal kaw rib' chiru li yajel ut chaab'ilaq ajwi' chi uuchink. Jo'kan ajwi' nayeeman aawe naq taawil chi us naq chaab'il chixjunil li taawoksi naq tatlatzoq che', kama' roksinkil li k'a'aq re ru natawman sa' laa na'aj ut roksinkil li iyaj ak re ajwi' li na'ajej re naq tixkuy li yajel ut chi kama'in chaab'il naq taa'uuchinq. Li na'oksiman naq na'ux li latzok che' a'an jooleb' ch'iich', kaxlan b'oj malaj alcohol, letzleb' t'uyam, setleb' ak re ajwi' letzok che' ut tuxil noq'. Aajel ru xch'ajb'al chi us rik'in xab'on li uq'ej ut li k'a'aq re ru x'oksiman sa' li latzok che', kama' li setleb', li jooleb' ut tate'xtenq'a ajwi' li poyanam ak wankeb' xtzolb'al chirix li k'anjel a'in. A' yaal re jo'k'ihal chi letzok che' taab'aanu, a'an ajwi' li k'a'aq re ru taawoksi ut laa seeb'al re xb'aanunkil li latzok che'. Re xlatzb'al li kakaw naru xb'aanunkil chi kib' paay ru. Xlatzb'al junaq kakaw rik'in jun chik xna'ul li kakaw ut li latzok chixk'atq li xna' kakaw. Latzok rik'in xna' kakaw, a'an naq na'oksiman junaq li kakaw nalatzman rik'in junaq li xna' kakaw re naq tyo'laaq junaq chik li ak' kakaw. Latzok chixk'atq xna' kakaw, a'an naq nalatzman junaq chik li ruq' li kakaw rik'in chik junaq li xna' kakaw. Chan ru xlatzb'al junaq li kakaw chixk'atq junaq li xna' kakaw? Rik'in li jooleb' ch'iich' taaset chi tiik rix li xche'ul li kakaw, chi rub'el b'arwi' wan xyotom li xna' kakaw. Taaset ajwi' li che' taalatz rik'in li xna' kakaw kama' ajwi' xnimal xsetb'al li xna' kakaw. Taach'ik li kakaw taawaj xlatzb'al rik'in li xna' re naq juntaq'eet te'kanaaq, ut chirix a'an taab'ak' rik'in li letzleb' t'ayom. Tento naq chaab'il taab'at li xna' kakaw rik'in li kakaw yookat xlatzb'al. Taatikib' chaq toj chi rub'el, toj tento tatwulaq chi tzuul, re naq ink'a' taa'oq li ha' chi sa'. Il chi us li esil a'in. Li xna' kakaw aajel ru rawb'al sa' li b'olb'ookil t'ayom, b'arwi' sa taaruuq chi k'iik, sa ajwi' xt'aqresinkil ut sa ajwi' taanume'q li ha'. Li xhoplal li kakaw taalatz kama'naq xhoplal ut xnimal junaq xsa' li tz'iib'leb' che'. Kaqyojin xb'onol li xaq chiru ut raxaq chirix. Xb'aanunkil li latzok che' naq na'uxmank xsaab'esinkil li xna' che' li sik'b'il ru re latze'k. Li xna' li che' taalatz aajel ru naq ink'a' taat'aqresi naq wulak chik xkutankil re xlatzb'al. Ob' kutan chik rub'elaj naq na'uxman a'in re naq ink'a' ha'ha'aq ru, xb'aan naq chi kama'in moko naxchap ta rib'. Li roksinkil li k'a'aq re ru re latzok che' jwal chaab'il. Kama' ajwi' rilb'al chi us li latzb'il kakaw naxk'e chi us. Re chi kama'in ch'ina'usaq li ru, chaab'ilaq ajwi' li rusilal ut xtz'aq chiru laj awinel. Kama' xqatzol chaq, aajel ru xtusb'al li k'anjel taab'aanumanq rik'in li latzok che'. Xtz'ilb'al ajwi' rix li poyanam te'k'anjelaq ak xk'anjeleb' ajwi', re naq chaab'il ut kaw taa'elq li ak' kakaw. Re chi kama'in laj awinel taaril ru xk'anjel naab'alaq ut chaab'ilaq ru li rawimq, re naq taaril xtuminal ut sahaq sa' li xch'ool. Kaxlamu k'uub'anb'il sa' xk'ab'a' li k'anjel kawresink li awk kakaw arin Centroamérica ut Caribe, b'eresinb'il xb'aan li molam Agencia Italiana de Cooperación para el Desarrollo ut Organización Internacional Italo-Latinoamericana, IILA, rik'in li xtuminal li awa'b'ejilal re Italia.